Pengawal Raptai Penuh Rentap The Battle of Bukit Sadok Diatur Lanchar di Kampung Budaya Sarawak Kuching kena hari 3. Engkau fokus ngagai budaya engkau tokoh bangsa Iban di Sarawak, kelulu musikal ti dikemudi ke Aizat Mohidin nya di Pelasar ngenatai kepesan ngagai komuniti pasal bermacam budaya kebisik di negeri tu. Perkara kenarit hati lagi, kelulu tu mantai ke pengelayan ari sukut lagu di Tengkebang, pancar lampu, pangau engkau mantai ke pengasai genap ikut sidak ke berkelulu. Kodirektor Kampung Budaya Sarawak Zaini Zainuddin, kelulunya mega inisiatif Raban Industri Kreatif nangkup peminta perintah Sarawak ngambil regas agi nyedia ke negeri tu nyadi hub baru dalam kelulu musikal. That's why I believe that with the portfolio of our Minister Yang Mohamad Dato' Sri Abdul Karim, having portfolio of creative industry and performing art, supporting the industry, creating doing creative programs like this, will give the state new dimension of having Sarawak as hub for not only for musical drama but for film industry. Ia berjakut minyak lebuh dirantau pemberita rambau pengawal raptainya. Berebak gaunya kelulunya dekat diatur kena 18 nyuntuk 19 Ogos 2023 ke alai dekat di kelulu atas pangau, engkau megat live streaming, engkau tiket medak engkau penerang siliat atau dipedak dengan halaman web www.sarawakharvestfestival.com.my.